et regnans in saecula saeculorum. Dominus tibi. Frater Mariam, gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, cuius passionis secundum Simonis prophetiam dulcissimam et animam gloriosa virtus et martyris mea dolores Galliae praesentia tibi concedit potius, hoc qui dolores eius venerem et coluimus, passionis dulcis effectum felicem consequamur, qui vivis et regnas cum Deo Patri in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Jubi. Benedicit te Dominus in benedictio sua, qui pertulit inicium inimicos nostros. Benedicta esset tua filia Domino Deo excelso, re omnibus mulieribus super terram. Benedictus Dominus qui creavit caelum et terram, quia hodie nomen tuum ita magnificavit, ut non recedat laus tua deorum hominum, qui memores fuerint fortitudinis Domini in aeternum. Pro quibus non petrifici animae tuae, propter angustas tribulationis generis tui, subvenisti ruinae ante conspectum Dei nostri. Dolorosa et lacrimae mia est, Virgo Maria, sta iuxta crucem Domini Iesu. Patrem et tulentem, quae transit gladius. Hoc angustius et afflicta fuit illa benedicta, Mater Unigeniti, veneremur et dolemur, pia Mater, dum videbat nati poenas inquisi. Quid est homo qui non fleret Matrem Christi, si videret in tanto supplicio? Quis non posset contristari Christi Matrem contemplari dolentem cum Filio pro peccatis suae gentis? Vidit Iesum in tormentis et flagellis subitum, vidit suum ducem natum moriendo desolatum, cum emisit spiritum. Ea Mater, fons amoris, me sentire in doloris acute cum Iudaeam facultare ad cor meum in amando Christum Deum, ut sibi complaceam. Sancta Mater, instauravas Crucifixi vitae plagas, corde meo maligne, tui nati vulnerati, tam ignoti pro me pati, poenas meum divide. Fac me tecum, pia, flere, Crucifixo condolere, donec ego vixero iuxta crucem tecum stare, et me tibi sociare in planctu desidero. Virgo virginum praeclara, mihi annonsis amara, fac me tecum plangere. Fac ut potam Christi mortem, passionis fac consortem, et plagas recolere. Fac me plagis vulnerari, fac me cruce inebrari, et cruore Filii flammis sui uras succensus, et illos indefensos in die iudicii. Christe, cum sit ingendire, flamas revenire ad palmam victoriae. Quando corpus morietur, fac ut animae donetur paradisi gloria. Amen. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant iuxta crucem Iesu mater eius, et soror matris eius Maria Cleophae et Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum statim quem diligebant, dicit matri sua: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illo hora excepit eum discipulus in sua. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum, non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritu per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et te in transfixione beata meia semper virginesque laudare, benedicere et praedicare, quae et Unigenitum Sancti Spiritus ab ratione concepit, et virginitatis gloriae firmamento lumen aeterno moderat et fundit, Iesum Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam et laudem dant caeli adorat dominationes, tremunt potestates, caeli locum virtutis ac beati Seraphim, sortia exultatione concelebrant, cum quibus a nostris vocibus ubi die ibi est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Benedictus Deus. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Sed et beati Iosephis Virginis. Iam beata passionis. Nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Redemptoris peccatum mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccatum mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccatum mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Deus omnipotens Deus, et misericors Deus, spicatus vos et vita mittat. Indulgentiam suam remissionem peccatorum vestrorum debet vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce nostra, ecce cathola peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam, sed tantum verba servare animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam, sed tantum verba servare animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegidam, sed tantum verba servare animam meam. votas celebrantes, nobis impetrant apud clementiam tuam omnibus bonis salutaris effectum, qui vivos et regnas cum Deo Patri in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filii, Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, Verbum apud Deum, Deus Verbum apud Deum. Omnia facta sunt et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux omnium. Et lux in tenebrae non comprehendit. Fuit omnis spes Dei, cum erat Ioannes, hic venit testimonium, testimonium praeter lumen, omnes crederint per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, mundus factus est, mundus enim non cognovit. In propria venit, sua non receperunt. Quotcumque non receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quoque si ingenit a Patre, plenum gratiae et veritatis.